mu buzima bwa misi yose nta kintu ushobora gushikako gikomeye udafashe risiki, ataco wemeye guheba. Voilà. No mu Kirundi baraca umugani ngo atagapfuye ntagakira. Hariho ibintu kugira ngo ushikeko bigusaba yuko urya umutima menyo, ukemera kubabara mu kanya gato kugira ngo unezerwe mu kindi gihe kinini. Nagomba dusabikanirize hamwe iri jambo riri mu Itanguriro igice c'12 guhera ku murongo wa mbere. Haravuga ngo Uhoraho abarira Aburamu ati va mu gihugu canyu no mu muryango wanyu no mu nzu ya so uje mu gihugu nzokwereka, nanje nzoguhindura ubwoko bukomeye, nzoguha umugisha, izina ryawe ndarigire rurangiranwa, n'abandi baze bagira umugisha ku bwawe. Abazoguhezagira nzobahezagira, kandi uzokuvuma nzomuvuma, kandi muri wewe niho imiryango yose yo mw'isi izoherwa umugisha. Amen. Kandi bwira Aburamu iti Aburamu sha, va mu gihugu canyu, va mu muryango wanyu, va kwa so. Hari umuntu ashobora kuba aba mu muryango afashwe neza, atacabuze, mugabo ivyo ntibiba bikwiye. Ubayeho kubera so wanyu, nyokwanyu, anke nyogosenge, voilà, kandi baguha ico ushaka cose, n'aya bisi baguha, voilà. Ubaye mu nzu ya so, voilà, ufise imyaka irenga 20, uba mu nzu ya so, voilà, hariho n'abashitse 40 baba iwabo, bo ni vyiza. So agura umukate mu gitondo, akagura na breba, ugakubita, bo ni vyiza. Imfungugu ugafungura, ni vyiza. Mugabo ivyo bintu si kenshi bigushikana kw'isezerano ryawe, bigushikana ku c'Imana yaguhamagariye. Mwiyumvire, Aburamu nawe nyene ashobora kuba yarabaye huko, voilà. Rero uri muri uwo muryango, voilà, ikintu cose bagufasha, ukaba ubaye kwa so, ikintu cose agufasha, voilà, ico nico bita zone de confort. Kuba muri zone de confort ni mu gihe hariho utuntu tw'uturusho canke utuntu tw'utuavantage ushobora kuronka, mugabo tudatuma woshobora gushika ku bintu bihambaye mu buzima bwawe. Zone de confort ibiryoshe, voilà. Naraberetse ka kanyoni cagihe muri ca cigwa, ndabereka ukuntu hariho ishami kaguma kaja guhagararako, akandi kanyoni kariko karagurukira kure, mugabo ka kandi kakabona ishami kakaca koroherwa, kakaca kiyorohereza, voilà. Iyo yari zone de confort. Naha rero iyo uri mu bintu ukaronka agasabuni bitagoranye, ukaronka ya bisi bitagoranye, ukaronka rimwe na rimwe n'aya gacupa mutama guhaye, voilà, akagura rasiyo ugakubita, ni vyiza. Mugabo hari ahantu ubandanije muri ubwo buzima udashobora gushika, hariho urwego udashobora gushikako, kuko umutwe wawe, ivyiyumviro vyawe biba biryamye. Yemerera umugisha Aburahamu ati we nzoguha umugisha, izina ryawe nzorigira iryarurangiranwa, voilà, nzokugira sekuruza w'amahanga yose. Isyo banza uve iwanyu, banza uve kwa so, banza uve mu muryango wanyu, ugende. Wiyumvire ufise twa tuavantage, bagaca kubwira bati mugabo harageze gucomoka, genda urabe ingene ubaho, genda uzobana n'abandi hariya.
muri ayo ma avantage ni risk ikomeye. Rero batarakubwira ati genda, ahubwo wewe urarondera ingene ugenda hakiri kare. Voilà. Kenshi iburaya iyo umwana kwije imyaka 18, voilà, acava mu muryango akaja kwibana. Barazi ico baba babigiriye. Muri utwo tuavantage ataho twogushikana, ataco dukorana, nukuvuga ngo utoshobora gushika kwihangiro rinini canke kwiyerekwa rinini uri muri utwo tuavantage. Ico nico twise canke ico nico twita zone de confort. Zone de confort rero irica umuntu ntahashika ari muri zone de confort. Umukozi wa leta ahembwa amafaranga ntiriwe ndavugira ngaha make, mugabo akaba yumva agomba gukora utwiwe canke agomba gukora business, agomba gukora igikorwa kanaka, akaganyira akavuga ati mbega iki gikorwa je no gikora reka no kwivana mu kazi ka leta, naho iki gikorwa cunguka wapisi no kwivana mu kazi ka leta kabisa. Mbega hamwe biciye vyanka noca ngirane, agira ati basha abe makenda yabone, reka nigumire muri aka kazi ka leta. Agaca yiberaho muri ako kadekuvere kiwe. Voilà, yagovye kugirane kuguma muri ya zone de confort, yagovye kuguma muri twatwuya yuko zone de confort itahuritse. Nta muntu numwe ashobora gushika ku bintu bihambaye ari muri zone de confort. Kare na kare ku mpeshi igeze, ibiharagi bigeze kurandura, murazi yuko haba hari umuyaga mwinshi mu gitondo, haba hari imbeho. Umuyaga rero waza wumva uhuhura ngo hu ari mu gitondo, kaza wumva baradodoye ku muryango bati vyuka tuje kurandura ibiharagi. Nawe uri mu burengeti, nuko utwuya turakwishe kuva muri ubwo burengeti nguje muri yambeho. Cari kibazo gikomeye. Kurandura ibiharagi vyari vyiza, murazi yuko izuba ryatse ibiharagi vyumye bica bimenagurikira ngaho, mugabo iyo ugiye mu gitondo hakiri hurume ibiharagi ntibimeneka. Voilà, kwaba ari kutugirira neza ntikwaba ari kutugirira nabi, ariko kuva muri ubwo buriri, kuva muri bwa burengeta, nutwuya, mana yanje vyari danje. Ugomba gushika rero ni hehe? Kino gihe abarundi tubayeho muri zone de confort, abantu tudapfa kandi biboneka neza ko tutariko turakira. Tukagomba kwigumira muri ivyo nyene, muri iyo security nyene, muri utwo twuye nyene. Murumva turonka utuntu ku maboko, baduhera ku maboko, mugabo tukagomba kwibera muri utwo nyene. Voilà, nta hangiro na rimwe twopfa dushitseko, nta bintu bikomeye na bimwe twopfa dushitseko tukiri muri zone de confort. Zone de confort isaba kurya umutima amenyo. Zone de confort isaba kwibabaza. Zone de confort isaba ikiguzi, isaba ikimazi gikomeye, isaba kuva muri twatwuya, isaba kuva muri kwa kwiyorohereza. Ituma twavuze dute bahungu, twicishe bugufi, tureke kugenda n'imiduga, twemere tugende n'amaguru. Voilà, iyo ni sacrifice. Turavuye muri ya zone de confort. Ibinyobwa vyadutse, none tubandanye tubifata, nimuze twisonzeshe, tuvyisonzeshe. Raba ibi nibi vyadutse, amakori nitwe tuguma tuyatanga, kandi ako kagozi tukaguma tukishira mwizosi tukabona, hanyuma tugasubira kuza guparara tuvuga twidoga ngo yagwa ibi bintu nibishoboka. Mugabo akaba ari twebwe tuguma dutanga rya kori. Voilà, vya bintu tukaguma tubigura, aho kwibabaza, aho kugira sacrifice, tukava muri twatwuya tukagira ico duhevye. Avuze nti nta muntu numwe ashobora gutera imbere, nta muntu numwe ashobora kugira icashitseko atavuye muri zone de confort. Zone de confort nakivuze mu Kirundi ni
uko kuntu ugomba kwiyorohereza, nuko kuntu ugomba korosha ubuzima, nuko kuntu utagomba ikintu kikubabaza, nuko kuntu utagomba ikintu kikuruhisha. Iyo niyo zone de confort. Umuntu akemera kuja ku murongo, akemera kwirirwa arindiriye imodoka itaza kuza, voilà, aho kugenda n'amaguru. Ico ni ikintu, iyo ni zone de confort. Akemera gushika bwije arindiriye imodoka canke agacegwa yagiye ngo jewe ngo ndindiriye imodoka kandi yari kuhagenda n'amaguru, voilà, iyo ni zone de confort. Shematike mareka tukiropresente ci zone de confort ndakurahi. Zone de confort n'uyu muzingi utukura nako nuwa rose. Murabona akajambo ngo sécurité et confort. Abantu bagomba kuguma muri sécurité, voilà, muri kaga confort ataho kabashikana. Bigombera bwa buzima bwa kagatoro kakadumu ka senke canke ko mu gikinju. Muri zone de confort bwo nibwo buzima abantu bagomba kwiberamwo. Ngushike muri zone d'apprentissage rero haza zone de peur. None y'ubwo uragira uti besha nange, besha mvyuke, besha aho mve kwa data, nogesera bikanka yuko usimba, wagize ubwoba. La peur de prendre le risque. Aha niho abantu benshi bapfira. Kudafata risike wampaye inka, ngo je notaha n'amaguru, ngo jewe ngo nubaho ntanywa icupa, ngo umwumwa wonyica. Reka je noheba akanyama. Umwumwa wonyica wapi, ibi ntavyo nogira. Zone de peur. Zone y'ubwoba huzuyeyo ivyitwazo, les excuses, huzuyeyo les opinions des autres, no kuvuga ngo abandi baragutera ubwoba ukavyemera. Iyo manque de confiance de soi, voilà. Abarundi nitwiyemera, voilà, aho niho turi. Ntabonetse abarundi biyemera, tuzoba dutanguye inzira yo gukira. Rero twemeye tukajya umutima menyo, tukarengana zone de confort, tukaja muri zone d'apprentissage. Zone d'apprentissage hariyo régler les problèmes, tora umuti w'ibibazo. Aha ni hamwe hari vya biganiro, aha ni hamwe abantu bicara hamwe, umwe akavuga ati iki ntaco ntahura, uwundi ati iki ntaco ntahura, bagahuriza hamwe, voilà, régler les problèmes, créer de nouvelles compétences, voilà, bati okay, ibi bikorwa rero bigiye gukorwa n'ababishoboye, voilà, ibi turabihurijeko. Tuvuye muri zone d'apprentissage, aho tuvuye muri vya biganiro, tuja muri zone de grandeur, voilà. Mana yanje. Aha muri zone de grandeur rero, aha agaba mayinka ngaha ni hamwe rero so tubaye muri bwa Burundi bw'amata n'ubuki. Isi iri kwiratangara iti mbega ibintu bibaye mu Burundi ni biki? Murabona ni muri zone verte, handitseyo kuba mu ndoto, vivre ses rêves, vivre sa valeur, définir les nouveaux objectifs. Rero igihugu twese twaba turiko turacubaka. Aha twese twovuga duti turi kumwe twese birashoboka. Mugaba ataburyarya burimwo ngo tuvuge ngo turi kumwe twese birashoboka kandi hariho igice c'abarundi kiri nyuma y'igihugu. Yuko urugendo rukiri rurerure. Turacyari ngaha muri rose, aho iyi fresh igera niho turiko tuja, niho turiko tugana. Abo twaramase ngaha muri zone de confort. Aha niho dupfiriye, aha niho tugesereye. Twishiture bahungu, twishiture n'ahandi bizotugora. Turavuga duti igihugu c'u Burundi kizokizwa n'abantu bemeye kuva muri zone de confort, abantu bemeye kurya umutima menyo, voilà, abo nibo runganwe rugira kabiri ruzokiza Burundi. Tuve muri zone de confort rero, hanyuma tuje muri uncomfort zone. Kuva muri zone de confort canke comfort zone, wemera kuja muri uncomfort zone. Reka mvuge ngo zone d'inconfort. Zone d'inconfort murumva yuko ari igihushane ca zone de confort. Zone d'inconfort rero bavuga ngo ni zone d'apprentissage. Muri zone d'apprentissage niho wigira,
niho ubona ibintu, niho ubona ukuri kw'ibintu. Ivyo uriko uracamwo birakwigisha bigatuma ugira ubwenge. Voilà. Ariko biragusaba yuko ubanza ukarengera bwa bwoba. Afyinyika gahera. Mwiyumvire wa musore se amubwiye ati genda mu bandi. Voilà. Ntaba mwanka ahubwo abagomba yuko aca ubwenge. Mubabaza azobabara ariko azoca ubwenge. Babara ugashinyiriza. Mugabo uko kubabara si ukuba kugomba kukwice. Uko kubabara ni ukuba kuriko kuragutegurira umunezero. Uko kubabara ni ukuba kuriko kuragutegurira ibihe vyiza. Voilà. Nibiba biriko biragutegurira kuba muri grandeur, kubaho ubuzima busagutse, ubuzima bwiza. Aburahamu amaze kugenda yagiye atazi niyagiye. Ajabuka inzuzi, yavuye muri ya zone de confort, inzara, iki, urugendo. Voilà. Vyari bigoye. Ariko ivyo vyatumye aronka wa mugisha Imana yari yamusezeraniye, vyatumye aba sekuruza w'amahanga, vyatumye aronka ibitayega. Yo turifuza gushika mu gihugu c'amata n'ubuki. Turifuza gushika mu gihugu giteye imbere, igihugu cakaka, igihugu gituma abandi bantu baciyumvamwo, igihugu tuzoshinga intahe dushimira Imana ko yatugiriye neza tukagishikamwo. Ariko ivyo hariho ikiguzi bidusaba. Ivyo biradusaba kuva muri ya zone de confort, tugashinyiriza, tukarya umutima amenyo, maze tukabishikamwo. Nizera ko hariho urunganwe rushasha, hariho generation y'abantu bariko baratahura ibindi ko ndavuga. Ndizera yuko hariho abantu tugiye gufatana urugendo kukuva muri zone de confort tukemera tukaja muri zone de confort, kugira ngo dushike kuri ryahangiro, kugira ngo dushike kuri ya mahoro arama, kugira ngo dushike kuri rya terambere rirama turi kumwe twese kandi ataburyarya. Ndaza kubabwira ivya application nshasha tugiye kugira, kandi umwe wese azoterera kugira ngo iyo application y'ishure ry'abarundi bose tuyishikeko. Hariho abatanguye kuyikora, abafundi batanguye kuyikora. Ibi ndaza kubibabwira mu cigwa co hanyuma. Ariko iyo application izodufasha ko abayijamwo baba ari abantu vy'ukuri batahuye kuva muri zone de confort. Abantu bumva batahuye iki cigwa ca zone de confort, abantu batahura ko kugira ngo dushike kuri iyo munezero Satani yatunyaze tubwirizwa gutanga ikiguzi. Voilà. Imana nibahezagire mwese. Reka twibananize kwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishure ry'abarundi bose turamuhaye kaze. Tuyemwo ntimwibagire kugira subscribe, jeme no gufyonda kuri kakazogera. Ariko kandi ubutumwa muze murabusabikaniriza n'abandi babwumve bubanyure, batahure zone de confort, batahure zone de paix, batahure zone d'apprentissage, batahure zone de grandeur. Iyo nzira niyo turiko turafata, niko rwa rugendo rw'amahoro w'amayinka. Izo etape dutegerezwa kuzicako.